dilaksanakan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura maprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau laoe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin. Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang ngeling arone onro. Namu iyaro tolina peppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masselang okko anak dara, nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi ni Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga nasa Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni nauwi tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gurung, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirenga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba irubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirenga, paggennakenga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jaji iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkeda agami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru banno tama, de gaga dia aku tenang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tase metta pitanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Yang ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini kan bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui iya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Betul namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de' namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrasa ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu Imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere napa siparewa. Idi banna upagguruki bacana bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut tai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalnya tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringatangi memang nih ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab dicau tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong okko, lo baka mase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapoda kada loko kurusina iko Pu Imang. Nah, ya, na tumun ri kanang maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de' nakhusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawata, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Itu dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tennia iyatu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, mabbettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Makai gangka maneng dosa tau kalasing, kamana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, ja lalo tillau doang. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi, iya ko meloki la, aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Iya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabu doa arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Mala je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Ta coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunna musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa matajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiri, takiri lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katabbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudanga okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau. Malaika e. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Muka isi yang illauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lau papolei angingnge lau paluttu maneng maddehe. Lau papole bosie pedde. Makkeda Ibrahim, podangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika e, iya na tu na, Makkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewai." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi api, "Ku bardan wa salaman," cakke mappassalamae, ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre-anre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamu ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lao sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappa. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangi, nasenni mula balu. Iya tomatoatta riolo, mappala anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serrie, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, "Tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah." Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Itu subhana man khalaqani walam yansani minar rizqi, katu, baca di situ. Itu 30 68 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, masinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang penobine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapalani. Ah? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasemmeng-semmeng iya tibacangnge. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Weddingi baca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kaya podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tannia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasi ratu, de takasi-asi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasi ratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasi ratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Gangkana iyaro. Akka siratu. Ya ko purai assara matu, age baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir amri. Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkani Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nassara ibaca katellu, qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge, naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasr. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasr. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Olobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe kita. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Tabe. Macca to baterai. Nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi, perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiasa sahada narue. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada rue itu. Yako sahada narue itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyana tu nakkeda akkutana ko okkorue, sahadana monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitonganna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Yani ko purai asara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura memprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka ri anu he, matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada itu tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala 25, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan. bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tolina peppe tola yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja mota masselang okko anak dara. Nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lain? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak mi ro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil isinya. Deni nau kendaraan. Iyami ko makkeda wae purako ni yelli ustaz. Ni tasappai pitu hurupu. Iya gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Mo huruf hijaiyah engka tu pitu hurupu, iyaro toki nappo motoro'ta atau kendaraan. Ini tasappai. Magampang moti sabi to. Itu barakka'na itu. Jadi itu tidak Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah sampai ya. Ada tujuh huruf itu. Iyaro yoki tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Apa ini? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, kudeta siapa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaselang makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Jadi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummaku Puang, ciddi natokirengnga, iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba irubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummaku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jaji iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita, nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami mereka, "Terru bano tama, degawa diakku tenang aku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tas ini, tapi tanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, nappalena, de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya pada jamaah doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, dena nulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka-100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ka-100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte, na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini kan bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifau, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iyako eppa ajena, keppati katabbere. Iyako dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tamba iyatu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, taroi matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng mi getteng itu ko pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut tai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalnya tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringatangi memang nih ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pinapang katolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe ko barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. nappa massambung lai yoloki. Iyaro anewe yolo laddae, tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan, ya terruki lo kanan, ko lo mengejar pahala. Sebab de' tanre. Tapi aja tosi tamacai ko de' nagaga onrong ko, lo bakal masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kurusuna ko pui mange. Nah, ya, na temu di kanan maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papure nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania itu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka gangka maneng dosa tau kalasing, kamana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa depa dilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicata. Mappamula esso Jumat, de dicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillau doang. Apa mesa kali na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo ina berubah si. Erehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Yako melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Ko engka mo dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah. Kita coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, makkeda millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitallahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Karena kena mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa matajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jo ko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiri, takiri lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balawoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, dena masara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pie. Makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacoco ubantuko ko demi lau. Malaika e. De nacoco ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya nginge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala, jana iko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamu ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna iyutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lain Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lao sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lao ko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre tetu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrangnge de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i laiyawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Itu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta ona makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kayak kami tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasemmeng-semmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masemmeng-semmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonrimi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appada tu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunna subuh, puraki massempajang sunna subuh, bacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika'e. Iyatu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Ya ko meki tambai astaghfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, 10 natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Ya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam nassara ibaca katellu, qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang ka 100 tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasr. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Olobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko tuli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, nabiyya wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnya. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutanako okkoruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitonganna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Ini ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura memprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada ki lokkoe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau laoe mala passidekka. Ya. Nah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasenni makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati. Tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersahir yang masuk surga. Karena idi paccappureng tama suruga. Ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara, nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lao ko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni nauwi tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, puraponi yelli, Ustaz." Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu, tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna magi paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu letengnge aja tamaselang makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko Penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirenga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba irubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirenga, paggennakenga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko Penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penra nge iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidakka memangi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru banno tama, de gaga dia ku tenang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya ku tanang maneng. Tapi namutus tas ini tapi tanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawaki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Naseng purani waja 10 juta, de mopa ku. De, nanaoki memang mi okoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. de nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Nah. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Deto namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka moto gai balu. Maka ega tu balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, tacciceng ni getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigarigi isinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang ni. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, makarejjini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtuk masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, denai monri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtuk. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengejar pahala. Sebab de coy tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong okko, lo baka masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kurusinna ko pui mange. Nah, ya, na tumun ri kana manang. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nah, sebab itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania yaitu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka gangka maneng dosa tau kalasing, kamana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaita, jalalo tillo dong. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi, yako meloki langsung sempajang, aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Yako sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Erehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Yako meloko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Kongka modita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, tacoba jare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Tacoba jare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, makkeda millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tana langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mamakko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkedai malaika'e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau. Malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale muka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasanna iya matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala, jane ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cakeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamu ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna ilutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga Pak Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makku matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka panaruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Makkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo prinsipna. Pada muya tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara, ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, engka tu, engka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta ona makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapalani? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masem-masemmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Simakna Ka'bah, Tapalamo? Engka ga pole umroh koe? Engka. Mega. Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, agi baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Gangkana iyaro, aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nassara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wala tuassir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettata sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upaggurungi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappaggurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasr. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasr. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Ya ko massempajang sunna ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iyami ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insyaallah. Iyami ko tuli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangang. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku pole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insyaallah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai kutai ko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insyaallah irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan sama ria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitonganna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Iyami ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura maprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umariga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, Silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penuh. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bantu. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai, tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji, ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masselang okko anak dara, nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lao ko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi ni Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappa ni, Bu. Bismillahi. Tapalak mi to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, purapo ni yelli, Ustaz?" Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah deni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba irubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummakku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penra nge iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, melo diparessa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gawa diakku tenang iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, yakku tanang maneng. Tapi namutus tasi metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Yang ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu. Iya, dua salawat tu. Pakai Allahumma salli, idi mani bawa kata sara. Pada na ubaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha, nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng suluk. Iya ko engka tau engka lasa, dena nulle dottoro e bura. Atau makkeda dottoro e depa gaga pabbura. Tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100 faat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca, rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah, ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang tau missengi dottoro e, dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu sawi lasa itu, naburaini. Jadi dokter itu tidak menyembuhkan, mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau aja, apa makkeda memang mi mengobati penyakit. Sembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan? Nasepurani waja sau-sau. Nala bawa diku. Ki memang yo koro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu ya ro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani. To? Engka na tu pakolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere, ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere napa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matarengnge. Iye, asuransi sini maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Nice, banyak itu. Kemudian Böhler K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napake arak maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo pun makuttai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrame melli. Pama soli-soli, angka ta 3 juta linna. Kata sidita sitengnga. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nalliangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang nih ya. Jadi aja nakasih tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Oi makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pinapang katolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkada imang, iyaro lawe koe barisi yolo, makarajingi runtu. Maderri nalebba sujadanna monri, gat sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sigattangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, denai monri sapna makkunrai, benreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka dua tellu runtu. Makko sapna wita. Mestinya itu kan perempuan belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa masam. Iyaro anewe, yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang. Atau tujuh orang di belakang imam. Sebelah kanan, sabul yamin, oh, makanja ladda. Ya, ko tamaki, Pak, masigi, na lo bangun ko kanang, ya, terruki lo kanang, ko lo mengajar pahala. Terus kita macam ko de na gaga onrong ko, lo baka mas, atau pi masisa tapoda kada lo ko kurusunna ko pui mane. Nah, ya, na tumun ri kanang maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabi taonae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, tidak bicara. Seperti orang stroke. Dengan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'd dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'd, surah 13. Supaya ruhnya mudah. Jadi tidak selamanya Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya, niko dena nulle, cukup kalimat Allah. Allah. Nah, satu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tanya itu bawang an akhiru la ilaha illallah dakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah dakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko patareka lebih menitibkan kalimat Allah. Ko patareka atau masessana. Mai, makkeda kammai la ilaha namate. Dena sambung. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia akan cukup katakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kita dalilena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Mak gigi mana? Makai gangka maneng singka mana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijama engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Kami lapor dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata. Depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icata. Esso Sattu icata, esso Ahad esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Salasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa dilapor. Di sini kan banyak orang ndak anukan. Karena doa malaikatnya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoang. Apa eko paddoang melalui jalur malaikat. Ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoang lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah doa. Naso millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulapo, rubah si. Erehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona. Mala je ko engka anakta, "Mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mabbelikang ka sepeda," telliang sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mabbelikang ka sepeda, baja, mabbelikang ka mobil-mobil, motor, baja si mabbelikang ka mainan, es krim mi telliang supaya mammekkoi." Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Musafir tahu? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka namillau doammi, assempa. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabingngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang perantara. Maka dari Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka sempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Karena kena mihrab. Jadi engka memang tu Nabi ko mesti pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa matajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo ko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, lako Pak Camat, nappa lako Pak Bupati, nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu, gere lipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Isemma hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iyami ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajanni. Jaji, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah, Allah Ta'ala milo petunjuk, langsung nalena missengi, nalena makkatenni, oi, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama pie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sideppena. Nabi Ibrahim tuli mammekko, melo ni addempereng. Malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu ale?" Makkeda, "Meko itunu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de maseleng-seleng." Makkeda Ibrahim, "Selengika." Nasahena meko je tu itu, Ibrahim, aga je tu akkattamu mala we melo ka bantuko, tapi demi na cocok ubantuko ko demi lau. De na cocok ubantuko, illauko jolo. Alemmu Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Ibrahim, aga memang tugas matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao palengngi ya jue maddehe. Nappa upapole. Makkeda Nabi Ibrahim, angi malaika e kenro memang ko memang elo nasa. Oh, ilo isi bawa no ko Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabi Ibrahim. Iya ko komi Puang Allah Ta'ala ko suro, iya banna langsung. Ka, napodangi malaika, nasisseng matokka. Iyanatu Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakila, wa ni'man pie." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng me." Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi pie, "Kulna ya naruku." Pie cakkeko. Wa salaman cakke ala Ibrahim. Apa iya kene cak mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya nacappa'na wa salaman isap. Agi-agi yonroi anre mabbarakkae na mappassalama. Aga yappeangi tamu ko pie, 40 essona 40 wenninna iyutunu Nabi Ibrahim. De mua pie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, de gaga mariga, namo Makkedai tau panrita, sipa'na mitu apie mattunu. Iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala nattunu. Gambara apimi. Sipa'na nalegga apie, de nattunu. Kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa. Tapi iya ko pahikmah leangi batena. De iyaro Nabi Ibrahim, na idi makkeda de nanre anre kongka inasongi okko bainena ko de panre. Makko, dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natu manre, tappa makkedde, de nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Sappa, engka panaruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, nappa ananae, nappa itu pada pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui na de nanre api. Bahikmah. Iyanatu makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula batu maka riolo, iya ko mappalina anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jomlo, pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to onro tona pelasang. Tapi de nakko tau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu paling. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. We iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko paccili-cilingnge. Naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Makkoja-kojang, metti matu bunge, massidekkai. Na ninung asue, ninung olokoloe, mattemme ila yawa, nala iyaro bere-bere, nala sebab Nabitta mato makkada, tidak engkau keluarkan ke bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao nasaba sidekka. Itu napake. Dekka. Iyanaro nalaro, nala okkoniro. Makkeda de gaga ko nanre balao, masidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu, piro. Tapi engka tu nappagguruang atau panrita rio. Tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na ise'na iyatu doa wirid untakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alainya nih. 38 lampa. Isa di dalam isinya itu ada nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tu ilalenna. Man halakani walam yansani minar rizqi, engka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Baca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, nappa de nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tuanya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Sekka'na. Pak, iya tu ko masalah sekka'na, masinga to tu balao. Ada iya naje maka sekke, mabbere sekka. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. No bine millau doang, matanangi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Iya, terutama ko tamani ko, masekke ni tu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellua. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passa. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 11. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat iya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasemmeng-semmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Weddingi baca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tanggalnahu bisa kita bacakan La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasi ratu, de takasi-asi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasi ratu iyaro. Iya ko meki tambai astaghfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Akkasi ratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasi ratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde ustaz, de ulle baca ko kasi ratu, ale maponcoe. Alam nassara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasi ratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Olobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjai, perbanyak membaca. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi, perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunyeng itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iyatu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutanako okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tidur. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura mapprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasenni makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya. Makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahiran, Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasselang okko anak dara e. Nasaba magai, maladde mopa tu najagai alena. Iya tu janda e bahaya ladde. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lain? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak mi ro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni nauwi tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurufu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah deni nauwi tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, kudeta sappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi ni kiringeng paddoangeng assalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doa salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo i malaika e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokku iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokku Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokku Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, iya syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu letengnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Jadi, tommi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba, rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna lona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkeda bami mereka, "Terru bano tama, de gawa dia aku tenang aku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tas ini, tapi tanai. Pak mega tu, de napaja, napagguru, napagguru, napalena, de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawaki, Bu, iya, ko iya dua salawat tu. Salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, dena nulle dottoro e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ka 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro e metto napasaui lasae tu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Masalahka doro, na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte, na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Apa ni? Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 20 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu ya, ro? Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere napa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engka mitu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napake arak e maggere. Nah, itu satu kitare itu. Bisa juga dua kali. Yo pu bangkut tai di sesa si gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang me melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, diperingatkan ini namanya ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pa manyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan sabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab dia tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo baka masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kurusunna ko pui mange. Nah, ya na temun ri kanang manang. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyana tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papure nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabi tahu nae, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya ada Pak Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massusa iya ko dena nakedo tau madang katu tau masesrita tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nah, sebab itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tanya ya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu dalam risalah ada orang yang meninggal tau mega dosana. Gigi dosana. Makai gangka maneng dosa tau kalasing, kamana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi aso Salasa, depa nilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicatat. Mappamula aso Jumat, de dicata, nappa icata, depa natallaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, ja lalo tillau doang. Apa mesa kali na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi, ya ko meloki langsung sempajang, aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa. Naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kota, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliang sepeda. Engka mo dita, yo poko makan sepeda, baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka namillau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa matajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiri lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaika'e stres. Malaika'e stres. Aga napura, tuli maccenne malaika'e ko sideppena. Kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie malluwa-luwa e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika'e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahe nameko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iangingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papole angingnge lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakkeko. Salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna iyutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka panaruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahik, iyako mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Bahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iyako mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Natu ampai mappiara coki. Kadaji jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrange de. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko paccili-cilingnge. Manoko ni anana naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-bere, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, "Tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah." Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara, ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro, makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jadi, makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tu ilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metigi tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarame, setengah ni tellu, ah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iyaro salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Sama-sama semmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadang limatta kosana, dua wedding bacang. Iya ko tannia anzalnahu bisa kita bacakan la ilaha illallahul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Apa simana bae? Apa lamo? Engka ga pole umrah? Engka. Mega. Engka tu ko pintu na engka tu ke tabbelah dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu panrita 10 nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko pura ki onna sampai loro tabaca kasi ratu, de ta kasi asi na mate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, pura massempajang sunat subuh, baca ni. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Sikiri'na malaika. Iya tu nabaca malaika ini ele dalle, ibaca kasi ratu iyaro. Ya ko meki tambai astagfirullahaladzim, ipaccuri iyaro. Jadi subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasi ratu. Puragi massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Ya ko pura sempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallah malikul haqqul mubin. Gangkana iyaro. Akkasi ratu. Ya ko pura assara matu, age baca. Bacai, Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri. Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkani Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri, supaya malomo maneng urusatta kongka. Maka wae malampe la ustaz de ulle baca ko kasi ratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, kulu Allahu katellu, Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Katellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettata sebelah kiri. Jantungnge, naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi, tauwe murusukeng. Itu apa lagi? Deto? Au. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang katu taca lalenna sesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya siapkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk Profesor Doktor Kiai Fahum, itu dari DI. Ada beberapa. Iya paling mega nappagguruang amalan, Bu, ko untuk derajat karir Alam Nasr yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasr. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Olobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Kurang siratu. 100, kalau 500, 100 saja. Akkasiratuna, anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Macca to barai, sekedar lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pak honor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya, makanya ko ipake massempajang sunna. Ya, ko massempajang sunna ki, talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Ya, mori poli. Ambil sebagai bit, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan, akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Apa lamu iro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasyrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah. Itu surah khusus itu. Ini ko pappatenang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingngi, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko tuli masussa sumpai pappeneddingngi, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de to ga pakacai-caiki, de to gaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku itu ku lalenna surga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna sehingga dia Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiasa sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Ya ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, sahada ruwe itu. Ya ko sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kayak ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyana tu nakkada, akkutana ko okkoruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disebutkan para ulama dari syariat ini. Nomor siddi, waktu tinroi. Ini waktu tidur sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko pura loro, makanja tu ko istirahat, istirahat, matinro, tinro. Karena itu disunnah asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai duha. Jadi ya ko pura loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talomo. Apa malaika e pura maprotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majlis, engkau seliputi dia dengan nur. Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka matinro Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan. Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi ya Umar ga ko maccarama natinro tau. Nah, ini mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak salah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng, selain berakka oli e. Pak, namo kapa pantena nadi? Ah, kemana mau, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te, pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada. Iya. Jadi aja tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada itu tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhana faqad sababan li qiraati nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nah, nigi-nigi tau massidekka, namun dini dirham. Kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nasabari na bahasa sejarahna termasuk peringatan maulid, yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe biasa lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekka, tania tau massidekka. Ya. Ah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, pasangi lebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan, pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacio Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori bisa. Tau matoa melo di wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko ceramah, silahkan ikut Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka Nabi nautus Puang Allah Ta'ala, lima Nabi Rasul, engka Nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya. Makanya seperti dengan Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati. Tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya, tokoh yang diperingati itu kematian. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Lagi kelahiranna Nabi, tetapnya kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak mati untuk umatnya. Makanya setiap kita salat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki hadir i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin. Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau doang Nabi sama, padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa jami de'gaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabi kita. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappu wedding masuk surga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukai, nanti juga pintu surga akan Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tau. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nala pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Ora pintunna suruga, pada iya mulai. Kata maka kau lewat sini. Bayangkan itu tahun rongi laui, nanakkedangi tedong kumpatamu, kumpatamu, kumpatamu. Tega iyaro? Wanita yang menjaga salat, puasanya, salatnya, dan takzim kepada suami. Jadi, makkunrai ko melo kita masuk magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Egaro antara dua bibir dengan antara dua paha. Paham? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi niki paling arone onro. Namun tuli na pepe to la yolo. Laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penuh. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita ni cedde naroane makko. Jadi lolongengnge lah jaga lalo. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu lakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai, tahai. Perbandingannya satu banding tujuh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane cingkannang anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasela moko anak dara. Nasaba magai maladde mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladde. Itu janda. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak. Silakan di depan. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Jadi upasengngi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka pada paggurungengngi. Bismillah, ala nafsi wa mali wa ahli. Bacai akkapitu puraki massempajang mangaribi, akkapitu puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lao ri Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kunci. Dia betapa lagi? Mati bang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillah. Tapalak mi to? Tapalak te bawang. Bismillahi ala nafsi wa ahli. Baca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya, ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Iya, bismillah masya Allah, la quwwata illa billah. Iya, baca rekko lolongengngi dalle, bara'na, maliki motoro, na bunga engkai nabawa tello bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. De'ni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae pura ni yelli ustaz. Mettani, tasappai itu hurupu. Iya de' ko suratul Fatihah dari hijaiyah. Dari huruf hijaiyah engka tu pitu hurupu, de'gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro atau kendaraan. Insya Allah de'. Tasappa iyaro. Gampang moti sappai, sappa taccidi-cidi. Itu berarti. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu. Tidak ada di situ. Iyo yoki, kemudian kita tempel dalam hikmah. Namun boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dorong. Kesepai. Siapa? Saya udah sebut. Ya, kuda siapa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsunganni ko, upodangi, bacangi itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng assalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nani tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta. Tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiring Engkalingangi Nabitta paddoang asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengi asalamakeng. Akka 10. Ko ciceng nakiringang Nabitta. Malaika'e juga 10. Aganna ero malaika'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wajib tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaika'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolong tidak raja nasaba Puang Allah Ta'ala malengi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo malaika'e langsung, Fulan bin Fulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabi. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalaki onna Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega tu tas makkokko cede-cede naraka. De to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga sangat mudah, Bu. Jadi, tomia tu kotuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta, batena Nabitta makkuraga iye. Aga napau Nabitta? Iya ko makkibbuai deceng toki rengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba irubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri ladde'i ummakku, Puang. Nasaba mage metta ladde'i matu muhisab. Kalau dia kaya, dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya ko engka menre-menre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenni nalupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. Mabessa mana tau penra iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memang ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Nangka dina 1 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Tau miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa, massulara pandu nasaleppang, makkeda kami malaika terru bano tama, de gawa diakku tenang aku iko. Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatan. Tapi namutus tasi metta pitanai. Mode baja nappa guru, nappa guru, nappa lena de najamai. Wah, itu. Iya. Makanya saya selalu mintakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomah. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya kos itu ndak bisa. Saya maulid ini, Bu, 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, Idi mani bawang kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidi qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat. Kan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasangi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Dottoro'e de metto napasauwi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. Disembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Nasepurani waja 10 juta, de mopa usau. Nalabawa diku, de nanaoki memang mi okoro makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jadi mengobati naburai. Makanya pabbalu pabbura ko pasae tuli karagorae, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh adalah Allah. Makanya memang pabbura, paddoang bismillah, baca bismillahi syafi la syifa'u illa syafi. Nah, ya tiba bismillahi syafi, nasenna Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa ni? Hah? De, ya jaga tabaca ko minum pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manras. Illa ada ki maggere bale. Ikan lu ki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to billahi, billahi Allahu Akbar. To? Karena tu pakoli ni makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere, ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allah. Apala ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawana gere. Ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa la nappa siparewa. Jadi bana, upagguruki bacana Allahu Akbar. To? Engkani adabnya, tarui matara pisoe, sunnah ya dena rasakan mapeddi koloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pake maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake Ara'e maggere unta. Nah, itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigarigi isinna de mopa nalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Engka ta 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali le Sidul Kurban, menrenre si ellinna. Ada 1 juta, makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, palengi pegawai, misalnya tellu pegawai sara di imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paja pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena lihat. 20 sabbu cidongai de kan. Itu, jadi paringerrangi maneng ya. Jadi aja nakasi tasessa Pu Imang, aja taganggui. Pa manyameng ji iyatu ko imang marejjing. Pai makkedaka iyatu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Sapa depa napaja na mega messellei. Iya ko imang, oh, sisellei sorongi soro de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi ko makkeda runtu. Maderri nalebba sujadanna monri getta sujada yolo sujadanna mi maju de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki getta nila yo pada suro imang, suro mi yolo. Beratnya itu. Yo po metto na wedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka. Kan untuk masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Safna makkunrai, ya, ibenreng. Sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro safna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala saf yang paling belakang bagus. Nappa masbulla yoloki. Iyaro laddae. Tapi laddae manja, ya sebelah kananna imang. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya, ko tamaki pa masih na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab dicoi tanri. Macai ko de nagang rongok, lo kamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapoda kada loko kurusinna iko Pu Imangnge. Nah, ya, na temu ri kana maneng. Lo, makanya fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum. Malah termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sudah mulai anu. Tapi padahal memang rapatkan saf. Aja nolai setan maloli lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Ko tau mani bacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madangi, engka tu tau mada masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan diri. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi, tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha. Ya, niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tanya ya tu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Mage, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak lele naro kalimat ada. Wala zikrum. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Ihya itu, dalam risalah juga disampaikan, orang yang meninggal tau mega dosana. Majjui dosana. Maka gangka maneng dosa tau pulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu nah. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, napi cata. Hari Ahad, hari aga se, Senin. Ahad. Jadi depa nicata, mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat, masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru. Makanya ko maccanringi lakkaita jalalo tilodong. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur ya sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa. Naso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Dulu to. Sedih paji ulaporo, ina berubah sih. Rehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja. "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," bajasi, "Mak, beli mainan, es krim," italiang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istirahat. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunnah, sempajang sunnah musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir tahi, tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah, kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka namillau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa umma weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjawab. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang ko, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Karena kena mihrab. Jadi, iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka modo. Kenapa mesti ada sholat sunat taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko sempajangi langsung Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, ya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat, Pak Desa, lako Pak Camat, nappa lako Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lo bagare telepon Napoji gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah, namanya sholat sunnah hajat. Isengnge hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkate massempajang sunnah melo malakkai dorakakenna Puang Allah Ta'ala. De, ini sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya mi ko kata ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi tapake iyaro aga nutta meki no galungnge sholat sunnah istikharah, minta petunjuk para bine, meki mappano bibi sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala milo petunjuk. Langsung na, alena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena maro. Namagampang. Iya Nabi Ibrahim wettunna melo yappiattama pie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena. Kami Nabi Ibrahim tuli mamakko, melo ni addempereng. Angke malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkena tu api mallu-lu e. Naiya nai pasipulung aju, nasiya kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya nai tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi. Makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattaleka?" Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacocok lau. Malaika he. De nacocok ubantuko. Alemmuka ising, angiloko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya nginge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko Puang Allah Ta'ala. Jadi ko suro, iya manna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cak wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macekkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman, sappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga ya sempenni, 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. Dena malluwa muapie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga namu. Makkedai panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Gambara apimi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako maleangngi batena, makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi, dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Ibrahim natudang na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lao sappa tau kasiasi. Anak sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lao ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nae, nappa manre Nabi Ibrahim. Tapa hikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakka nappa muanre, de nanre api. Wah, hikmah. Iyanatu napake pappasae. Iya kongka aga tarala, tappa passidekkangi, nasenni mula balu. tomatoatta riolo, iyako mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, maka dero passidekka. Nakkeda pappasalama, naciuri Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai makkeda, "Ayo manre katu coki, panre jolo." Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrangnge de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anana naseng makkojang-kojang. Asa we taro maneng iya tu ma. Manengka mappassoe. Makkojang-kojang, metti matu me. Agai massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung mattemma ila yawa, nala iyaro bere-bere, nala serri mancaji passidekka. Sebab Nabi mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk kecuali sedekah di sisi Allah. Iya napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappa gurung atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappono bine, massiddi-siddi. Ya lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isi itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani min rizqin, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca. Isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na. Masih ingat to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mak sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang. Mattanengngi millau doang. Nanre balao sena millau doang. Nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nallupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macerama. Oh iya. Kemudian iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka makku mani batena makkuragai pasama ki, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kayak kami tapake. Tapi aja tali salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Baca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mo patullei, 10 na siddi. Yako de tullei pitu na. Yako de mopa tellu na. Ha? Yako de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Sebbu siesso talai salawat 1000. Tapi yako de tullei katta baca moko matahayya kito salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iye, iyaro tabaca. Iya ko de iyaro bismillah akka 19 nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai dengan jumlah 19, tabaca ke 19, nappa doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena masemmeng-semmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae. Makkeda tau doddongi cedde wae masemmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Weddingi baca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonri millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita baca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah, engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Pada tu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Pura ki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, pura ki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaikat. Iya tu nabaca malaikat ini ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Ya ko me tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Kasiratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Ya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Ya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Kasiratu. Ya ko pura assara matu, agi baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri, yassir," gangkana iyaro. Aja talai wahani. Gami, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe de Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapaleng tatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Baca iyaro. Ya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Au. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk Guru Tepur almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling Maega nappagurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat Alam Nasr yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasr. Angka podangnga, enak. Ya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui tu tau matoanna Alam Nasr, akka 100 lalenna siesso siwenni. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akka 100 lalenna, jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko baru mulai maranjak, menaik karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah. Sedangkan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Iya ko massempajang sunna ki talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu Bapak lamu ya, Roto? Hah? Surah Alam Nasr. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba ro, maderri maddumba-dumba ro, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko tuli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macai na de toga pakacai-caiki, de toga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu, iya mappasangang. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku laleng surga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkah. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iya nanti ya. Sahada pammula dua la ilaha illallah, tania sahada ru itu. Iya ko sahadana ru itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kete ko matinro. Engka tau maladda lasanna, baca iya tu nappai teppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyana tu nakkada, akkutana ko okkorue, sahadana monroi makkutana. Pujikan para ulama dari dulu. Samaria ini. Nomor sidi, wettu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitonganna ko pura loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Ini ko pura asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko pura loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nah, iya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka barakka talolongeng. Kae kurang mapes. Nanya makkeda Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur. Malaikat mendoa. mendoakan. Tapi engka malaikat makkeda engka anu he, matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan. Jadi matinro tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki ko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu yang mereka ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sira-kira engka dua tellu paddissengeng melo selain berakka namo. Engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada juga, pada-pada tu lokkoe, dari tu dena pada-pada dale. Iya. Jadi aja tatersinggung denni-denni okko yolota. Pada itu tu nama denni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau masya, ini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari baca sejarah Nabitta, termasuk peringatan Maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara Maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan, pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori bisa. Tau matoa melo didi wija-wijanna untuk mengikuti ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silakan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 15 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati. Tapi Rasulullah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya kalau kita pahadere Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha." Assalamualaikum ya. Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nah, lau doang dibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini lau doang Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umat di neraka. Cappupi wedding tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi, bukai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Karena podo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mulai." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suami. Jadi, makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasa, menjaga syahwat. Antara dua bibir dengan antara dua paha. Pahanya. Iya. Itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe apa bahaya. Sesa, de to nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang roni onro. Namu iyaro toli napeppe tola yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai. Hanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, lolongan lah, tajagai lalo. Ah, kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko magertak-gertak memang dilakkai tahais. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko pura botting aroane ciddi engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja moto masela moko anak dara. Nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada mantan wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan. Oh, dia juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka doangeng napagguruangengngi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apalagi? Bismillahi ala nafsi. Nasaba asenna Puang Ta'ala, mauka appasanrereng addennuangeng lokko ri idi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Nafsi aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lain? Padahal kapan ini? Bismillahi. Tapalak mi betul? Pandai tapalak ini. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya, ko meki tambai ini paddoangeng, bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Iya, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Narekko lolongengi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak sisinya. De' naui tauwe kendaraanta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka pu de' gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatate tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de' ninnaui tauwe. Apa iya? Magampang moti sappa, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu, tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, pendeta sapa itu, artinya pasti teruntuk, cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungan nih ko, upodangi itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna magi dongeng asalamakeng, namasa salama. Makkoi nanigi-nigi tau millau dongengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, malengngi asalamakeng. Akka 10. Ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaika'e, aganna ero malaika'e, paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Agaga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat, sussui salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba lau addampengeng riolona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaika'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ada yang laporannya dua sisi. Ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, hingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu neraka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkuang, ciddi na tokirenga, iya topa toki na toba, tapi iya ko toba rubai mancaji deceng. Iya ko makkibuai deceng, tapalleppi-leppianga, palennakanga 10. Maka dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tappasogi ri laddai ummakku, Puang. Nasaba mage metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale, takkeda maga siaje, naiki tu Puang Allah Ta'ala supaya dia tetap lupa. Pak mega tu toko cedde mopi, matu bantu ko sisenna sogi nalupai. Beda to ko penra de. Mabas penrange ya makko. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidakka memang ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna kiolona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidakka, na 10 mi sebbu dina, na berengi 5.000, berarti 50% dina nassidakkang. Iya, ko 100 juta, na isuro massadakkangi 50%, berarti 50 pa juta na bere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya sogi itu ko melo maccuri to kasiasi. Kemudian orang miskin, tak, dena metta iparessa. Iya matu ko lalo melo diparessa, makkeda agami nabawa, massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang, makkeda bami mereka, rubano tama, degaga dia aku tenang aku iko. Iya, sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tas ini, tapi tanai. Pak mega tu, dena paja nappa guru, nappa guru, nappa lena dena jamai. Wah, itu bahaya itu. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Satu, tidak bisa. Ya, kok secara normal itu tidak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan, hampir 4 bulan. Iya. Terakhir, kamu pemaulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya kulawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, dena nulle dottoro e buraiwi, engka umatnya Rasulullah dikasih itu. Engka sempajang sunnah hajja, engka sempajang sunnah mutlak, engka musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka modo taubat. Kenapa taubat? Nasaba malaika e narekko massempajangi langsung ko pada Pak Bupati, Gubernur, iya ko meki Pak Gubernur, lalo jo cede-cede Pak Desa, lako Pak Camat, nappa Bupati, nappa nakiring Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wajib gare talipongi gubernur e tanah langsung. Salat. Ndak usah. Aja na langsung ni. Makanya sempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat iseng-iseng hajat. Orang meloki maga. Lakkai, ya sempajang sunnah. Aja mau tak kena wakat, massempajang dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Dua sunnah hajat. Apa iya tu rogi? Konia apa tadi? Iya mi Tapi ko katabberatul pajanni. Tapake iyaro, aga nutta, sholat sunnah istikharah. Meki maremme bibi, sholat sunnah. Okko petunjuk. Langsung nalena missenni, alena pancaji balaoe, alena magampang. Namelo yappiattama pie, dena masara nyawana. Malaikat stres, cenne malaikat ko sideppena, kami Nabi bo, meloni addempereng. Angke malaikat, he Ibrahim, muisseng moga je tu alemu maneko itunu. Wissessa, atu api mallua-lua e, sipulungeng aju, nasiddia kampo tau. Na manessa iya meitunu, nangka ikaya dempara tama pi, ape de mumasela-selang. Makkeda nika, nasahena meko, makkeda Nabi Ibrahim, aga je tu akkattamu malaika, antuko, tapi antuko ko de millau. Malaika, he. Cocok ubantuko, illauko jolo muka ising, ang illau. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, oh, nasenna iya masie. Iyalengnga isi lau papolei angie jemmadde he. Nappa upapole bosie pedde. Tahi malaika kenro memang ko memang elo nasaba ko Puang Allah Taala, makkeda Puang Allah Taala aja nene ko su. Nasisa makkeda. Napodangi malaika, nasisa kada Nabi Ibrahim, "Ya Allah, ni'mal maula wa ya dempar lokko apie." Makkeda atakku iya pe narennuang apa makkeda Puang Allah Taala napodangi apie ku bardan. Pie cakke ko. Paman cakke mappassalamae. Apa iya kene cakke na de mati Nabi Ibrahim apa mati macakke. Makkeda wasalaman. Iya na cappa na wasalam di he. Tonroi anre yanre iya masalama. Dega tamu ko pie sempenni 40 sona 40 Ibrahim. De nanrei api mallua mo pejie capau mani makkedde Nabi Ibrahim mo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita sipa'na mitu apie mattunu, iyako nalebbi sipa'na de nattunu. Iya. Gambara api. Jaji sipa'na mi battuang Allah apie de nattunu. Engka aga-aga Pak Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Iyako pahikmah, makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappi makkeda de engka inasongi ko bainena ko de nolli tau kasi. Makko matoga ridi ko jadi pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda tappa makkedde, de nanre de guys, lo sappa tau kasiasi. Apa engka penaruntu nappa nolli kada loko bola sibawa. Tudang napanre jolo manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita iya ko mapaccingi agaga muanre, de nanre api. Iyanatu napake pappasae. Aga-aga bunga tarala idekkangngi, nasenni mula balu. Tariolo, iyako mappalenna anre, nanre mala nanre, ko dena pura napanre cokinna. Nasajiang makkedaro passidekka. Naciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania ki mina panre. Coki. Nah, kadaji jo manre ketu coki panre, je nanre cokina nappa manre. Itu saya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki. Onro tona pallasang, tapi de nako atau pen. Itu tomatoatta riolo. Pada mia tu makkeda Nabi paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya dinamoi nappa napassolo ko paccini annoko ni anana naseng makko jakko. Asawe manaka mapassolo makko jakojang metti matu bunge sidekkai. Ninung asue, ninung olokoloe, nala iyaro bere-bere, nala sedekah. Sebab Nabi tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi kecuali sedekah di sisi Allah. Paggalung sabbara ko nanre balao, nasaba sidekka. Itu napake. Itu nasaba iyanaro, iyanaro nalaro, okkoniro. Makkeda de gaga ko napa sidekka. Dalle'na metto mitu balao. Puri dalle'na maneng. Tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, baca tau matoa massiddi-siddi. Yalo. Isa'na iyatu doa wirid untuk dimakan juga tikus. Robo'e makkokkoe, alennya nih. Itu arua lampa. Di dalam isinya itu punya para nabi dan makhluk. Ri naulle ko tilalenna. Bahana man halakani walam yansani itu, baca di situ. Itu lembar kalau ndak salah. Timbal. Iyatu nabaca tau ini, nappa nala waena, napasigari, napasiremme, anre balao. Katu, iyanatu biasa lo. Tapi engka mopi iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu wirid-wirid. Nah. Tapakanjaki ni sekke'na, Pak, iya na masinga to tu balawo. Naje maka sekke mabbere, Pak, makko metiwi tau lino di. Ya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre ulla asena millau doang. Sisenna. Iya, terutama ko tamani ko kami, masekke ni itu. Makko aga ko penra. Weh, sijanna macarama, setengah ni. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tau na makkada, ku mani batena makkuragai passalamaki, Pak Bu. Kan salawat, idi mani, tega meta pake. Salaiwi sawa Nuru Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ibacai, malaikatahu yusalluna ala nabi. Na amanu sallu alaihi wa lima. Nappa ibaca, Allahumma Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa ibaca, sallallahu ala, sallallahu. Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Tullei, pitu tullei cukup 40. Iya ko de mo patullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, iya ko de mo patalluna. Iya ko de mo tellu. Allahumma salli, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat sisebbu. Tapi iya ko de tullei ka kito salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahim paccappurengnge wedding ipake di akka tellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli Sayyidina Muhammad kama sallaita ala wa barik ala Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Ibrahim alamin innaka Hamidun Majid. Ha? Ko musa pajangi? To, iyaro tabaca. Iyaro bismillah, nappa ki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah 10 sera. Tabaca ke 10 sera, nappa ki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena bacang 10 sera. Ko kata su, wae semmangi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 10 sera millau doang. Wedding ibaca Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi tiap antaranya yonri millau. Apa mi anakku, Ustaz? Kayak podang cecereng, lima teko sarana, dua wadi, tanya inna anzalnahu, bian la ilaha illallahul malik Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simakna Ka'bah. Engka ga pole umrah koe? Engka, mega. Engka engka tuke tak bela dua. Itu tulisannya itu. Datu tau panri payoki itu ku pintuna Ka'bah. Puraki onna makkasi ratu, de takasi-asi na mate. Rakka itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh pura subhanallah bihamdi subhanallahi na malaikat. Iya tu nabaca malaikat kasi ratu iyaro. Ya ko meki tambai astagfirullah paccuri iyaro. Jadi subhanallah, subhanallahil azim. Aku lagi massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Ya ko pura ki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Muhammadur Shadiqul Wa'dil Amin. Ya, ko de tulle baca duai, sipolo na la ilaha illallahul haqqul mubin. Tangkana ya. Akasiratu. Ya ko pura asa matu agi baca. Bacai, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkani Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, supaya malu maneng urusan tak kong. Maka dawai malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, kul huwallahu ahad, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapalenna okko aro wattatta sakiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Deto awwe. Aga napi upagguruangi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengi wettu. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa, iya paling maega nappagurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang dari semua yang saya pelajari, iya paling maega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka bija, nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko baru mulai maranjak, menanjak karirnya, mulai perbaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Banyak membaca. Makanja ku ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de' namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Atau? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pati inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko tuli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangeng. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku pole ku lalenna suruga, langsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyana tiasa sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Iya ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania saru itu. Iya ko sahada'na itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad nabiyya wa rasula. Yang baca tu kayak ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa italewe. Inna Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyana tu nakkada, akkutana ko okkoruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, matinroi. Ini waktu tidur sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Ini ko purai asara itu dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masih sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura memprotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur. Malaikat mendoakan, tapi engka makkeda engka matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur dengan orang-orang yang kami muliakan. Matinro okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabottoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau, jadi mani matu, Bu, meki. Tidak masalah. Kemudian, iya kehadiran lalenna iya wettuewe, sikira-kira tellu paddissengeng melo ilolongeng barakka'na mauli. Pak engka. Iya. Lo te pada jokka, maderri tu dena pada dalle. Iya. Jadi aja tatersu ko madenni-denni okko yolota. Pada itu tu na madenni na cedde isa. Iya. Jangan tersinggung karena yang dianjurkan itu man hanan faqada sababan li qiraati maulidin nabi la yahunya illa rahimallah. Nanika namo siddini dirham rupiah faqada qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta termasuk peringatan maulid, la yakhruju illa rahimallah. De nasalai lino kecuali dalam keadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao yang mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa di acara maulid. Kemudian, seni makkeda iyaro ale Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti ada bicara. Degaga ri lalenna lino ko sellemmo itu ceramah orang yang sekolah, massikola, pejabat, wedding mana nacuri. Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccuri bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Ko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabi itu memang adalah teladan yang biasa. Nasaba engka Nabi nautus Puang Allah, Nabi dan Rasul, engka Nabi menyewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa menyewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahiran. Makanya kita hati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahiran, Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati. Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya, ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya, Soekarno, haulnya. Justru amanna iperingati. Tapi Nabi kita peringati kematiannya. Justru kelahirannya. Magi na kelahiran Nabi, tania kematiannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak mati untuk setiap salat, aga itu, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Itu Nabi selalu hadir. Makanya, komedi pahadere, kita ucapkan salam. Assalamu alaika ya Rasul. Assalamu alaika ya Habib. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya, assalamu alaika ya Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doang. Baca Allahumma shalli Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau Nabi salama. Al Nabi sudah selamat. Ijami degaga wedding narekko tania Nabi. Nabi yang sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena pura pammulang, alena nasaba dia kembali mengambil umatnya yang di neraka. Cappu tama suruga, nappa masuk ke dalamnya gaga. Yang buka nanti pintu surga akan tertutup ketika Rasul sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk. Ini waktu tidur sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura ro, makanja tu ko istirahat. Matinro-tinro. Karena itu disunahkan. Jadi, ko pura asara, itu hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sama subuh. Jadi, ya, ko purai loro istirahat. Makanya, ko jamaah tinro, tinro moki. Apa? Nasaba iya, kami lalenna masigi, sudah di tengah majelis, kemudian tertidur, insya Allah, kalolongeng. Malaika e pura mapparotes. Hanya makkeda Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dan nur. Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka rianu, matinromi, makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur dengan orang yang kami muliakan. Mati ko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Coba, daripada matinro ko tena paboto, maka berkah karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to iya umarega ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, jadi mani matu, Bu, ki matinro silakan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri dalam iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada ki lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada tu na cedde isana de to. Iya, jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan fakada sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya Allah. Maka iya tu tauwe kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekka, tania mala passidekka. Ah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iya ale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan, pasti alena bicara. Degaga tau ri lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang sekolah, atau massikola, pejabat, di mana nacori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sempurna di segala ini. Pemimpin melo maccori bisa. Tau matoa melo didi wija-wijanna ikuti pendidikan ala Rasulullah, narekko silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang yang luar biasa. Nasi nautus Puang Allah Ta'ala 25 nabi dan rasul, ka nabi diistimewakan kelahiran, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, Rasulkan kelahirannya. Makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati. Tapi dia sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya, peringati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta, tania kematiannya, itu pesan. Tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmat wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahada, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika, assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirim salam kepada Rasulullah. Nappa illau Ibaca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau doang Nabitta salama, na padahal Nabi sudah salama. Manessa ijami degaga wedding bukka pintunna suruga narekko pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, na Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang yang masuk surga. Karena podo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Ibu-ibu, meloki nallagai pintunna suruga. Pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko onrong lawi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, menurut ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Pahani? Iya. Upaya. Upaya makkunrai makkukku apa bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang melo onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita banyak. Iya. Jadi lolongnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, mako pa namo lakkai ninnau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretak-geretak memang dilakkai tahais. Perbandingannya 1 banding 7 to. Cidi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane cidi engka nang anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamassellang ko anak dara. Nasaba maladda mopa tu alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan di Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Makanya engka Paddoangeng napagguru, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tamalani. Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lao ko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala, Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku. Ini Puang wedding jagaiang. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah, Rasulullah, Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu. Dia betapa lagi? Mati babi. Lalu lapang ibu. Bismillahi. Tapalak mi ro to. Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Niki tambaini, tatambaini paddoangeng, Bismillah, masya Allah, la quwwata illa billah. Iya, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Ini baca rekko bunga lolongengi dalle, bara'na melli motoro, na bunga engkai nabawa tello bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae pura koni ya di ustaz. Mettani, tappai pitu huruf. Iya de gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu huruf de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele motoro ta atau kendaraan, insya Allah deni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang mo isappa, isappa taccidi-cidi to. Itu berarti. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu. Tidak ada di situ. Iya royoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bola itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru. Kesapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti semua huruf ada itu. Upalangsungan ni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf. Kemudian, iyaro ale malebbi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda kaon hagini kiringeng paddoangeng asalakeng nama iya. Nanigi-nigi tau milloangengngi Nabitta salama akkacuceng Puang Allah sibawa malaeka'na sibawa Nabitta. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asakeng dengan salat kembali. Jadi, iya ko takkiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala asalamakeng. Akka 10. Ko ciangi takkiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aga ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga susu istighfar. Bukan taubat. Dan aga maksudna salawat lokko Nabitta. Makanya orang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaikat millau addengi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui derajat nasaba Puang Allah Ta'ala bengi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaika'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, salawat lokko iko ya Rasulullah. Maka satu ibadah yang laporannya dua sisi. Ilapor lokko Puang Allah Ta'ala, lapor lokka. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita. Itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamasela makkeda neraka, neraka. Mega tu ustaz mako cede-cede neraka. Tapi de to ga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Jadi, tommi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na. Batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta. Ya ko pai dosa ummaku, ciddi natokirenga. Ya topa toki de natoba. Tapi ya ko toba, rubai mancaji deceng. Ya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppireng, pagennekeng 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ya pigau di deceng, wal Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaan Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladai ummaku, Puang. Nasaba magi ladai matu muhisab. Terlalu lama dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi ya kong tau menre dale na no aja takkeda maga si aje aja gaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde maka gampang cara anu tu bantu gina lupai. Tapi de to ga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrang iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. usahakan assidekka mangi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang, makkada ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, nasuro massidekka 40%, berarti 50 pa juta nabbere, nappa pada iyaro na 5.000. Makanya di ulu sogi itu ko melo makasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de meta iparessa. Ya matu ko laloni, meloni paressa, makkada aga mi nabawa, massulara puru sibawa handu-handu nasaleppang, makkabami malaika, no tama di gawa dia ku tenang ku iko. Iya to sogi na monro tanah mana siaga oto na batang. Iya ku tanah mana. Tapi namu asli tapi tanah. Pak mega tu de napaja napagguru, napagguru, napalena de najamai. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah doakan saya. Iya. Nasaba iya, pokoknya sudah di tengah kita tertidur, insya Allah engka nabarakka talolongeng. Apa malaika e pura memprotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi di nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka anu he, matinro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang yang kami muliakan. Jadi matinro ko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ko sideppena pabotoe. Berkahnya karena kita hidup bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar gaku maccarama ka natinro tauwe. Nah, jadi tinro silahkan. Kemudian, kita ri lalenna ya wettuewe, engka dua tellu paddissa selain berakka, mo kapa pantena nadi? Ah, kemana mau, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jadi aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada itu tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacori Nabitta. Maka Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna. Cori bisa. Wija-wijanna, bukan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe, Pak, bahaya. Sesa, deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Cidi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane cidi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasela mokko anak dara, nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappa ni, Bu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat, bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomor siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu letengnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba irubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummakku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga siaje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to gako penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. Massulara puru mi sibahandu-handu nasaleppang, makkeda bami malaika, terru bano tama di. Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya kutana maneng. Tapi namotu stase metta pitanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, napalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Yang ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. de nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanang e, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku illa syafi, idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillah, akkedaki bismillah. Ha? Diaga tabaca ko minungi pabbura? Bismillah. Itu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrasa ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani. To? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya. Tarui matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigarigi isinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Engka ta 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, diperingerangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro ni maju la yolo. Itu baratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtuk masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtuk. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya, ko tamaki, Pak, masigi, na lo bangun ko kanan, ya, terruki lo kanan. Kalau mengajar pahala. Sebab dicoi tanri. Tapi aja tosi tamacoi ko de nagaga onrong ko, lo baka masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kursi ko pui mange. Nah, ya, na temu di kanan maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan Pak Pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai ada. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi. Menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania yaitu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak lelena ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilapor, lapor dosa. Talapor maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi aso salah, tapi catat. Hari Ahad, Ahad, mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalapor. Itu na Jumat nappa icatat, esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tillau doang. Apa mesa kali na depa dilapor. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi, yako meloki langsung sempajang, aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Yako sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso sini millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Yako melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Kongka modita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil," baja, "Mak, belikan ka motor," baja, "Belikan ka mainan." Es krim telliang supaya mammekkoi. Kan begitu doa, dia lain dia minta, lain dikasih. Koma, kita coba jare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala, tanpa melalui perantara. Maka dari Allah Ta'ala diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Gitu. Engka na. Ka massempajang Nabi ta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu biasa sempajang sunnah haja, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah taubat, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat, cede-cede Pak Desa, lako Pak Camat, apa lako Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, takilo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji sura, tapi ta coba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro. Aga nutta, meki no galungnge. Sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudanga okko apa meka iya dempara tama pie. Makkedai malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Malaika e. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya ma bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu manengngi ajue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala, jana ni ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iyako mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iyako mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, naciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre petu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrangnge de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anana naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i laiyawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulle ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat kami tapake. Tapi aja tasalai salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, iya ko de mopa telluna. Ha? Iya ko de mopa tellu, bawa na tabaca. Allahumma sholli ala sayyidina, aja na lo. Iya sisebbu siesso talai salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, salli ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, rahmanirrahim. Sesuai jumlah huruf 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamassameng itu baca. Ke 19. Ko engka tau suro ki doddongi, makkeda tongi cede wae masemmeng-semmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, weddingi baca Fatihah. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba iya, kokkoni lalenna masigi'e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka talolongeng. Apa malaika'e pura mapparotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka ri anu he. Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan. Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pak, engka maneng mo kapang pantena na di? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu nammi na cerita na de to. Iya. Jangan tersinggung karena benar. Yang dianjurkan itu, "Man asdaqanan faqad sa'ati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massika, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasul orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko ceramah, silahkan ikuti Rasul. Maka memang adalah telah nautus Nabi dan raka Nabi kelahirannya, Isa, berannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru diperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta, tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita salat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Si." Kita kirimkan. Nappa ibaca Allahumma salli ala sayyidina wa ala Muhammad. Kita Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi nitiang nalengngi aroane onrong. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela mokko anak dara, nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalani ro to? Pada tapalai mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya naibaca, nani dalle bara'na, melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, purapo ni yelli, Ustaz?" Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. De' mappagurung. Kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de' tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti. Di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat, bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongettui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba irubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummakku Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Pak memang minta Nabi membatasi. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru banno tama, de gaga dia aku tenang aku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tase metta pitanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna. De nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Bagi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Bura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Nasepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui iya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa lagi? Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu ya ro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani. To? Engka natu pakolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapala ni. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Jadi mana upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, taroi matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut kai di sesa sigari gisinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang memelli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalnya tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringatkan ini namanya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pinapang katolai. Yako kepala desa kami sellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kami maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi ko barisi yolo, maka rajini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Yaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan ashabul yamin, oh makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan ya teruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Sebab dia tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de na gaga onrong okko, lo baka masih sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapoda kada loko kurusina iko Pu Imang. Nah, ya, natemu ri kana maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan papura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawat, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tennia iyatu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada, "Wala zikrullah akbar." Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, ja lalo tillau doang. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Ko engka mo dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah. Kita coba gare. Minta terus. Makanya ada sholat 40 malam. Sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak, itu digunakan. Kita coba gare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka namillau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istikharah, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, nakiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pa sempajang. Iya ni ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala milo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balawoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api malluo-luo e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacoco ubantuko ko demi lau." Malaika e. De nacoco ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iyangingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluo mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, Jadi ko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na de'ga tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pa hikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Wah, hikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya ko engka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre petu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serrie, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alengnge'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, engka tu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metigi tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tau na makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapalani? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iye, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasemmeng-semmeng iya ti bacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Weddingi baca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ke tellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam nasara ibaca katellu, Qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat patautta, tapalenna okko aro wettatta. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang ka 100 tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, Itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasengi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Ya ko massempajang sunna ki talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingngi, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko tuli masussumpai pappeneddingngi, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kayak teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitonganna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura memprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan. Jadi matinro okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umariga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lote, pada jokka, pada-pada tu lokkoe, maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko melo kita masuruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe, Pak, bahaya. Sesa, de to nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang nalenga roni onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja ka manalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahais. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Cidi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane cidi engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela mokko anak dara. Nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Itu ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, puraponi yelli, Ustaz." Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu, de Aga ko Suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata temple okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah ninnawi tauwe. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam Suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu, tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko bola itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat, bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba irubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga siaje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrang iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massaddakangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasi-asi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Iya matu ko laloni, melo diparessa, makkada agami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Terru bano tama, dega badi aku tenang aku iko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tas ini, tapi tanai. Pak mega tu, dena paja, nappa guru, nappa guru, nappa lena, dena jamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkada kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubaca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna. Dena nulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka-100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ka-100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte, na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillah syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya tibaca. Bismillah. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura syifa'u, de sawi ya lasakku illa anta syafi, kecuali idi mi puwedding pasawi. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim. Akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakoli ni makkeda iya ko appa ajena, keppaki katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tu takatabbere, tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, taroi matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakani mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka moto gai balu. Maka ega tu balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkutta idi sesa sigarigi isinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang memelli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, talli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapale lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Ayo Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu. Jadi peringatkan ini namanya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Oi makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, maka rajin runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanan, ya terruki lo kanan. Kalau mengajar pahala. Sebab dia tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo baka masih sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapoda kada lo ko kurusina ko Pu Imang. Nah, ya, na temu di kanan maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, kata itu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan Pak Pure nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawata, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko Dena nakedo tau madangnge, engka tu tau madang masessa irita tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania itu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitikberatkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Kongka mau dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, makkeda millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Ka massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jo ko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, lako Pak Camat, nappa lako Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tana langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katabbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudanga okko apa meka iya dempara tama pie, makkedai malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacoco ubantuko ko demi lau." Malaika he. De nacoco ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman, cappa idihe. Agi-agi yonroi, anre-anre, iya mabbarakkae na mappassalama. Aga yappemenni 40 essona, 40 wenninna itunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, de gaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makku matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Ah, nasajiangngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, cokimi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, mancaji passidekka. Sebab Nabi to makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, engka tu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta na makkedaka, makkumani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya ki to, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacangnge. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masem-masemmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kaya podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala mi iyaro to? Simakna Ka'bah. Engka, engka. Mega. Engka tu ko pintuna Ka'bah, engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, agi baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko akka 100, ale maponcoe." Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro, Iya ko engka masalah toloi, tauwe murusukeng. Itu barakka. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upaggurungi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappaggurungeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Ya ko massempajang sunna ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau mau kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Iyami ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba ya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura maprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka ri anu he, matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umariga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian iyaro kehadiratta ri dalam wettuewe sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pak antena nadi. Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jadi aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada itu tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau laoe mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasenni makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautusu Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijami degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilawi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tolina peppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya idi lolongangnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandang minau tauwe, ulaweng minau, tapi minau tauwe, makkokkoe namo lakkai minau tau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai tahais. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara. Nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apa lagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang dia tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga nasa Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Gurung. Kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirenga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirenga, paggennakenga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabbur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale nanara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pa mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko Penrang, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penrang iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkedagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru banno tama, de gaga dia aku tenang aku iko." Iya to sogi, nappai monro naimana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tapi tanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, napalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Yang ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ka 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ka 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte, na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Nah. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de' namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrasa ko bale laure. Iladaki magere bale. Ikallure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi, Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi, billahi, Allahu Akbar. Pu Imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iyako eppa ajena, keppati katabbere. Iyako dua ajena, kedua ti katabbere. Tau panrita mani tamba iyatu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, taroi matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka ega tu balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng getteng itu ko pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut kai di sesa sigarigi sina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modi na masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang ni. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji tu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, denai monri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolo sap yang paling belakang bagus. Imonri nappa massambung la yoloki. Anu, yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, sebelah kanan imang atau tujuh orang. Nappa sebelah kanan nasda. Ya ko tamaki pa masigi na ki lo kanan. Kalau mengajar halang. Sama di cotanri. Tapi aja to si tamacai ko de nagaga onrong ko, lo bakal masih sari. Atau Pu Imang sisa tapoda kada loko kurusina iko Pu Imang. Nah, ya, na temui ri kana maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malah berat hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu aja na lolo-lolo, mamula nita dengan Pak Pure nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de' nakhusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawata, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tanya itu bawang, "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitikberatkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, ja lalo tillau doang. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah sih. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Ko engka mo dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare. Engka mana tu sempajang musafir? Kan sudah ada doa musafir. Tapalak mo doa musafir toh? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo mammutasi tauwe, maka namillau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iyatu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jo ko Pak Camat. Loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e. Wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tana langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pa sempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istihara, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahe nameko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Malaika e. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro angingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman isappa idi he. agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'nami ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanrei anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre tetu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrangnge de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada iya makkeda Nabitta, sedekah yang besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko paccili-cilingnge. Pannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa westa. Anaka mappassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serrie, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Itu subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, masinga to tu balawo. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang penobine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balawo sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko penra? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tau na makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tapalani? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacangnge. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masem-masemmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonri millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasiratu, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasiratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam Nasra ibaca katellu, Qul huwallahu katellu, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasr. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasr. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Olobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobet ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranja, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko tuli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunyeng itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai teko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutanako okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura maprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda, "Engka ri anu he, matinromi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi, de to tu ya umariga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau laoe mala passidekka. Ya. Ah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba Nabi nautus Puang Allah Ta'ala 25 rasul, engka Nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa kan kelahirannya orang Kristen. Tapi Nabi Isa, tapi Rasulullah tetap kita peringati. Peringati itu kematiannya. Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya. Justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika Yasin. Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilaui, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Kega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Kega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang nalenga roni onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ni ninnau tauwe, sapi ni ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ni ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya. Iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilak. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tamasela mokko anak dara. Nasaba magai, maladda mopa tu najagai alena. Iya tu jandae bahaya ladda. Deto ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi, Puang. Asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. Dia betapa lain? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga nasa Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru ni. Kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawa lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba irubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri ladde'i ummaku, Puang. Nasaba mage, metta ladde'i matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dalle'na nala larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pa mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko Penrang, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa maneng tau Penrang iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Engka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru banno tama, de gaga dia aku tenang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai maneng, siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namutus tase metta pitanai. Pa mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya itu pabbalu toli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini kan bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor tiga. Bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu gere manu ya. Engka maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki magere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolingi makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalagi ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napake arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yopo bangkut tai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringatangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, makkeda jini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena imonri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladda. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanang, ya terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab dicau tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko, lo baka mase sebelah kiri. atau Pu Imang sisa tapodaka dalam ko sunnah ko Pu Imang. Nah, ya, natemu ri kana maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tennia iyatu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu kami lodongi aso Salasa, depa nilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari kesse, Senin, Ahad. Jadi depa nicatat, mappamula aso Jumat, de nicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sattu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaita jalalo apa mesa kali na depa. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Mala je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Ko engka mo dita. Yo, pokok makkeda, "Mabbelikan ka sepeda, baja, mabbelikan ka mobil-mobil, bajanna, mabbelikan ka motor-motor, baja si, mabbelikan ka mainang, es krim Italian supaya mammekkoi." Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah. Kita coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilaporo. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, makkeda millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Ka massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitallahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa matajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko Gubernur. Wedding ja siuleng nappa, tapi tacoba gare talipongi. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pa sempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istihara, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu api mallu-lu e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mumasela-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika, melo ka bantuko, tapi demi na cocok ubantuko ko demi lau." Malaika e. De na cocok ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Naseng, "Naiya matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga ising lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde." Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu Nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamu ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, malluwa mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'nami tu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Sebab Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka panaruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i laiyawa, nala iyaro bere-berewe, nala serrie, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jire. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alengnge'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tilalenna. Itu subhana man khalaqani walam yansani minar rizqi, engka tu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na Meong Palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tau na makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kayak kami tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cede wae masem-masemmengi, iya tu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonri millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca kasi ratu, de takasi-asi mate. Itu berat. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca kasi ratu iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri iyaro. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasi ratu. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka siratu. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatan min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe. Alam nassara ibaca katellu, qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir." Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo limae menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita tabe. Macca to baterai, nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki talai pangukku. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Ya, mori pakkoling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kae ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinroki. Karena itu disunnahkan. Jadi, ko purai asara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi, ya, ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba, ya, kokkoni lalenna masigi'e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah karena dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kamu muliakan. Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya Umar ga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silakan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe madari tu dena pada-pada dalle. Iya. Jadi aja tersinggung ko madari ta. Pada itu tu nane cedde isa de to. Iya, jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu, "Man asdaqa dirhanan faqad sababan li maulidin nabi la ya dunya illa rahimallah." Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo maccori, bisa. Tau matoa melo didi wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amatiangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin. Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya mole." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Pakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahanni? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi nitia nalengngi arone onro. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ni ninnau tauwe, sapi ni ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ni ninnau tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita hai. Apa perbandingannya 1 banding 7 toh? Siddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane di engka nang anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara, nasaba magai maladda mopa tu najagai alena. Iya tu janda bahaya ladda. Itu ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tamalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lain? Mati li babi. Padahal tellu lappani, Bu. Bismillahi. Tapalak miro to? Pasang de tapalak mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah la quwwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae puraponi yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah deni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakatnya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel dalam ilmu hikmah. Namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkacuceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah, jadi iya tu leteangnge aja tamaselang makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, Iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba, rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de nametta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkedagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gawa diakku tenang okko iko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana, siaga otona, aga jabatanna, oh, yakku tanang maneng. Tapi namutus tase metta pi tanai. Pak mega tu de napaja nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro e buraiwi angkangan. Atau makkeda dottoro e depa gaga pabburana runtu, baca iya kasiratu. Talengi wae sikaca, tabaca kasiratu Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan tidak ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro e? Nasepurani waja 10 juta, de mopa usau, nalabawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa kiga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Apalak ni? Ai, makunru tongengi ko de tapalak ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, taroi matara pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng mi getteng itu ko pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut tai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, palengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringatkan ini nami ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pinapang katolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi ko barisi yolo, maka rajini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de suro imang, suro mi maju la yolo. Itu baratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri sapna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Yaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja, ya sebelah kananna imang, atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya ko tamaki pa masigi na lo bangun ko kanan, ya terruki lo kanan, ko lo mengejar pahala. Sebab de' tanre. Tapi aja tosi tamacai ko de' nagaga onrong ko, lo bakal masih sebelah kiri. Atau pui masih sa tapoda kada lo ko kursi ko pui mange. Nah, ya, na temu ri kana maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan papure nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malolisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onna, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya cabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi sangkan talqin baca dengan kalimat la Allah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania yaitu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Makai gangka maneng dosa tau kalasing, kamana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu kami laudongi aso Salasa depa nilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicatat. Mappamula aso Jumat, de nicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta jalalo tilodong. Apa mesa kali na depa dilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso Senin millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Irehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, ijabu du'a arba'ina yauman mania. Yako melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Mala je ko engka anakta, "Mak, belikang ka sepeda, mak, belikang ka sepeda, mak, belikang ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikang ka sepeda," telliang sepeda. Ko engka mo dita, yo poko makkeda, "Mak, belikang ka sepeda," baja, "Mak, belikang ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikang ka motor-motor," baja si, "Mak, belikang ka mainang," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tau, maka millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engka na. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Karena kena mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng. Maka laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Ya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo joko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tana langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkat massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya ni ko katabbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, de namasara nyawana, malaika stres. Malaika stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pi, makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe meloka bantuko, tapi demi nacoco ubantuko ko demi lau. Malaika e. De nacoco ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya nginge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, Napodangi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Ya ko komi Puang Allah Ta'ala, jana ni ko suro, ya manna langsung." Nasisseng matokka. Napodangi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mati Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya na cappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamu ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna iyutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara apimi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iyako pahikmah leangi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na degato nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangi, nasenni mula balu. Iya tomatoatta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre tapi coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrangnge de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i laiyawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nalaro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Jere. Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alenya ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri naulle ko tilalenna. Itu subhana man khalaqani walam yansani minar rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala uwaena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Nah. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makku mani batena makkuragai passalamaki, Pak Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, tega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma Muhammad wa ala ali sayyidina, bangir salawat. Iya ko tulle mabbu siesso talai salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akka tellu nappa tu millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Hah? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Weddingi baca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling ke tellu, tapi setiap antaranya yonri millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kei podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tannia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapala'mu iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapala'mu? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintunna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintunna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasiasi namate. Itu barakahnya itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikiri'na malaika e. Iya tu nabaca malaika e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Yako meki tambai astagfirullahal azim, ipaccuri ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akkasiratu. Puraki massempajang sunna subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Yako puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Yako de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akkasiratu. Yako purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkani, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko kasiratu, ale maponcoe." Alam nassara ibaca katellu, Qul huwallahu akkatellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna ibaca iyaro. Iya masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi mani sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasr. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, yang paling mega Alam Nasr. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iyatu tau matoanna Alam Nasr, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwenni. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratu na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga maria onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Tabe. Macca to baterai. Nissa kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunnah. Iya ko massempajang sunnah ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkuling. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita. Insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingngi, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masella bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa ku ipole ku lalenna suruga, ipalangsung tama ku atinna. Puang Allah Ta'ala warungang itu dengan malaikatnya. Ipatama ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya itu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Iya ko makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Iya ko sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyampai nabaca tu kai ko me matinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa pacappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akan Samaria ini. Nomor sidi, waktu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi sitonganna ko purai loro, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Jadi ko purai asara itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunnahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Tidak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah engka na barakka talolongeng. Apa malaika e pura maprotes. Napodangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur. Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka ri anu he, matinromi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan. Jadi matinro okko tengana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinro ki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umariga ko maccarama ka natinro tauwe. Nah, idi mani matu, Bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo ilolongeng selain berakka na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ha? Engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada tu lo koe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isana de to. Iya, jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddini dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, ya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau lao mala passidekka. Ya. Makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengngi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku lalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng naciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan Maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, aga ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijamin, degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan ko engka onrong ilauwi, nanakkedangi te makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahani? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokko apa? Bahaya. Sesa. Deto nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua baris ini tiang naling arone onro. Namu iyaro tuli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroane makkokkoe. Iya. Ya, idi lolongengnge lakkai tajagai laloi. Aja kamanalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ni ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang ni lakkaita, hai. Apa perbandingannya 1 banding 7. Cidi aroane pitu makkunrai. Jadi ko engka aroane cidi engka enneng anak dara dega tawana. Tapi aja mo tama anak dara, nasaba magai maladda mopa tu alena. Iya tu janda bahaya ladda. Itu ga janda koe. Iya. Andi Aslam. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya. Di sini ya dekat. Oh. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia matapalai. Mati li babi. Padahal tellu lappa ni, Bu. Bismillahi. Tapalai mi ro to? Pasang de tapalai mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni nauwi tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda, "Wae, purako ni yelli, Ustaz?" Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tata tempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa taccidi-cidi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu, tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempel, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Siapa? Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, arti pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungan ni ko. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Kaona magi ringeng paddoangeng asalamakeng, namasa salama." Nani lau doangeng ama akkacuceng ala sibawa malaika, sibawa Nabitta tellu. Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaikae juga 10. Aganna ro malaikae? Paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi, engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tennia istighfar. Bukan. Bukan taubat, bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaikae langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaikae langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi iya tu leteangnge aja tamasela makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu ustaz makkokkoe cedde-cedde naraka. Tapi de to gaga ko Penrang di. Cedde-cedde naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba irubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, paggennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Taala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nala larinno, aja takkeda, maga siaje, najagaiki tu Puang Allah Taala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nalupai. Tapi de to ga ko Penrang de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau Penrang iya makkoe. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Taala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massedekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5.000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccuri tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru misi bahandu-handu nasaleppang. Makkada bami mereka, "Terru bano tama, de gawa dia aku tenang aku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana, siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya aku tanang maneng. Tapi namo tanai. Pak mega tu, de napaja, nappagguru, nappagguru, nappalena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Yang ko secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi de namarigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengi uwai sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasawi lasa itu, naburaini. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Nasepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte'na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mangobati naburai. Makanya tu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gora, naburai asam urat, naburai kolesterol, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui ya lasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkadaki bismillahi syafi. Tabalani. Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. Itu nomor gaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki magere bale. Ikan lure, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakasama gere. Ma bismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapala ni. Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada ganre motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa latu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matara pisoe, sunnahnya supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi alliki piso matara-tarangnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, tacciceng ni getteng itu ko pakai maggere. Itu napakai arak e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo po bangkut tai di sesa sigari gisina demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang memelli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menrenre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pak mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa ya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lawe koe barisi yolo, maka rajini runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunrai de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jaji sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, dena monri safna makkunrai, iya, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makkoro safna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang appalang saf yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imang atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya ko tamaki pa masigi na lo bango ko kanan, ya terruki lo kanan. Ko lo mengejar pahala. Sebab de' tanri. Tapi aja tosi tamacai ko de' nagaga onrong ko, lo baka mase sebelah kiri. Atau pui masisa tapoda kada lo ko kurusina ko pui mange. Nah, ya, na tumun ri kanan maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu, atau tu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malo lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de' na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacang. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jadi tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitikberatkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha, sambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha, naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Maggigi dosana. Maka engka maneng dosa tau kalasing, engka maneng ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang to tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam 1 tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam 1 pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sabtu icata, esso Ahad, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaita, jalalo tillau doang. Apa mesa kali na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor, makanya Nabi puasa hari Kamis karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, na esso Senin millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Seddi paji ulaporo, ina berubah si. Erehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Yako melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," telliangnga sepeda. Kongka modita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan." Es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba jare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba jare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo mammutasi tau, makkeda millau doammi, assempajangi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau Nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Ka massempajang Nabi tokko Bukit Tursina, massempajang okko Baitul Lahmi, massempajang okko Masjidil Aqsa, massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Kan engkana mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka mana tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka mana, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati, Pak Bupati nappa nakiring, takiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur e tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mau takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istihara, minta petunjuk, meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala millau petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappeattama apie, de namasara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pie. Makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika? Sahena meko je tu tunu e." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkat tamu malaika?" Nasa, "We, meloka bantu ko, Tapi de lau. De na lau ko jolo. Ale muka ising, angiloko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaikat, makkeda Nabi Ibrahim, aga memang tugasmu? Naseng naiya matoro iyangingnge sibawa bosie. Iya ko yalengnga isi lao papole angingnge, lao paluttu maneng iya jue maddehe. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala, jane ni ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempar lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuang mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iyana cappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre yanre, iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangi tamo ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna yutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iyako pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Talo manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkamui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciuri Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, cokimi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokina nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko atau penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mapassolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme'i lai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serrie, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao, naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto mitu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Eh? Alennya'ni. 30 tu arua lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kesikiri'na ulla ko tu ilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapang ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, masinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metigi tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni iyatu. Makko aga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna macarama, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tau na makkedaka, makko mani batena makkuragai passalamaki, Bu. Kai saya wasiatkan bahwa idi mani, tega meta pake. Tapi aja tasalu Muhammad. Allahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tulle, 70 na. Iya ko de tulle, cukup 40. Iya ko de mo patullei, 11. Iya ko de tullei, pitu. Iya ko de mo patelluna. Ha? Iya ko de mo patellu, Allahumma salli bawang na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja nalobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko matahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakkomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura. Karena tamasem-masemmeng iya tibacang. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masem-masemmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin.